Taib. Kalimah la junaha maknanya la ithma, tidak salah, tidak berdosa ke atas kamu. Tidak ada apa-apa, itu disebut junah. Dari sudut hukum di dalam Al-Quran, apabila ada kalimah junah, hukumnya itu disebut litakhyir, untuk memilih. Dalam hukum yang ada hubung kait dengan hukum-hukum syariah ataupun disebut al-ahkam at-taklifiyah, yang 5 itu hukum-hukum taklifi, sama ada wajib, sunnah, harus, makruh atau haram, kan? Yang 5 ni kita bagi pada 3. Wajib dan sunnah disebut perintah, amrun, itu perintah. Perintah dari Allah, sama ada ianya wajib ataupun galakan, yang disebut sunnah itu. Kemudian lawan pada perintah ialah larangan, dan larangan dari Allah itu sama ada haram atau makruh. Okey. So apa yang diperintah buat, apa yang dilarang tinggalkan. Di tengah-tengah antara perintah dan larangan ada hukum takhyir, iaitu pilihan. Maksudnya nak melakukan atau tidak, maka ia tidaklah berdosa. Itu disebut bahasa ilmu fikihnya mubah atau harus. Maka bila ada la junaha di dalam Al-Quran, ini menggambarkan atau menyatakan hukum yang ketiga, yaitu lil ikhtiyar, lil takhyir. Takhyir maknanya pilihan, sama ada nak dibuat ataupun tidak. Sama sajalah dibuat dengan tidak dibuat itu. Di sini kalimah la junaha alaikum, tiada salah, tiada dosa ke atas kamu, tidak ada apa-apa ke atas kamu, ya. Kemudian kalimat tamassuhunna, malam tamassuhunna, maksudnya di sini massa yamussu tu pada asalnya ialah touching, pada asalnya yakni apa, semenyentuh. Massa yamussu tu al-massas maknanya menyentuh. Tetapi di sini maksudnya ialah yakni berjima'. Tamassuhunna bermakna tujami'uhunna, berjima', okey, hubungan suami isteri. So kadang-kadang ya Al-Quran menggunakan bahasa majazi ataupun kiasan, okay. Tayyib. Soal itu di kalangan para ulama pun memang ada pandangan bahawa al-massu bermakna al-jima'. Okey. Kemudian ada yang lain berpandangan secara literally, iaitu menyentuh, okay. Sebab sentuhan yang ada current akan membawa kepada berlakunya jima'. Okey, unless lah kalau dua-duanya dah tak ada current lah. Jadi tak akan on, banyak off dari on ni. So di sini al-massu bermakna al-jima', okey, al-massu bermakna al-jima'. Jadi malam tamassuhunna bermakna malam tujami'uhunna, okey, yang belum kamu berjima' dengannya. Di sini kalimah kemudian tafridhu lahunna fariidhah, tafridhu lahunna fariidhah. Okey, faradha lahunna fardha bermakna tuqaddiru, kamu tentukan, kamu tentukan. Tafridhu bermakna taqdiru, maksudnya di sini ya, tiada kewajiban ke atas lelaki yang
menceraikan istrinya untuk membayar mahar sebelum ia tentukan maharnya, dan perceraian itu berlaku sebelum berlakunya jima' antara suami dan istri itu. Boleh jadi ia berlaku orang nikah ya, tapi kemudian maharnya pun belum ditentukan berapa yang akan dibagi, dan tak sempat ataupun tidak berlaku jima' antara suami dan istri, maka ke atas suami tidak ada kewajiban ke atasnya untuk memberi mahar ke atas istrinya yang telah diceraikan itu. Taib. Kemudian kalimah, kita tengok kalimah dulu. Wa matti'uhunna. Wa matti'uhunna. Di sini maknanya ceraikanlah mereka dan berilah mut'ah, pemberian. Okey. Jadi mahar tadi belum ditentukan, jadi kewajiban ke atas suami, tetapi bila diceraikan hendaknya suami itu memberi mut'ah, yaitu pemberian untuk ex istrinya itu bertamattu', bagi juga menghargai marwahnya yang mungkin saja akan terjejas kerana berlakunya perceraian tersebut. Wa matti'uhunna, berilah oleh kamu mut'ah. Okey. Dan kemudian tentang mut'ah ini tidak ditentukan oleh Allah kadarnya. Kerana ada orang mungkin dia seorang yang musi', yang mampu atau kaya lah, dan ada yang muqtir, yang miskin. Soalnya itu bagi mereka yang musi' atau muqtir mengikut pada kadar kemampuan masing-masing. Di sini Allah berfirman, 'alal musi'i qadaruh wa 'alal muqtiri qadaruh. Jadi tidak ditetapkan di sini berapa mut'ahnya itu. Terserah kepada mereka yang mampu dan yang tidak mampu. Nah, semuanya itu sebagai mata'an, sebagai pemberian yang Allah menyerahkan kepada suami tersebut, baik itu musi' ataupun muqtir. Bagi mereka yang mukmin, tentu mereka akan melakukan ihsan, walaupun Allah tidak menetapkan kadar mut'ahnya. Seorang mukmin dia ada perasaan, okay? Walaupun itu bukan tanggungjawab dia, tapi dia ada ihsan pada dirinya. Oleh itu di hujung ayat, haqqan 'alal muhsinin, sekalipun Allah tidak menetapkan berapakah. Jadi haqqan 'alal muhsinin di sini hendaknya orang mukmin punya sifat ihsan, belas kasih. Jadi Allah nak mentarbiyah mukminin supaya dia memiliki sifat ihsan. Pemberiannya secara ma'ruf, mengikut uruf di satu masyarakat, atau ma'ruf bermakna yang bersesuaian, baik yang bersesuaian itu dengan kemampuan suami yang hendak memberikan, ex suami yang hendak memberikan mata'an tadi, mut'ah, yang bersesuaian dapat diterima oleh uruf. Uruf itu maknanya kebiasaan di satu-satu masyarakat, yang wajar-wajar ajalah. Okay? Kerana tetap harus menjaga kehormatan ex istrinya itu supaya dihormati sebagai manusia yang mukminah.